sopite ho, amasan DS channel a kahin lem kit soh kei uvin. Tua hi het dinga pha kiti point neokhat isei diu hung hintin. Akisei ding ho hin, nahinkho a control kha ahile, nahinkho chu muthim jing tabang hi jing ding ahi. Akhatna a phat chesa, chule mite ngaidan, chule kineosah val kiti, hiti ho hi hin sei diu ahin, akisei masangin lungset tah in ka channel subscribe nabol nailou va ahile neiga bolpeh in lang, chule bell icon neiga mepeh kit in lang, notification chu all in koi le chun athah hung ki update seh le namu jing ding ahi. Tua nahinkho mandan le phat chesa nahinkho mandan nagel ji em? Gel nan nati, hijongle achesa chu mulemsah peh jeng tan. Phat chesa a nalung nopmona ho ahin, chule nalunggel kheu kheu jeng ho chu mulemsah peh jengin. Namulemsah jou ahile, na future, na masang hinkho suse ponte. Phat chesa sunga nahinkho muthimin akan ho chu haimil jengin, chutile na masanga vah hung lut ding chun nang dinga hinkho thah semna lampi hoitah hung hijo ding ahi. Phat chesa a nalunghanna ho, nalungnopmona ho, nanatna ho, nagentheina ho chu nageldoh laisen, hiti ho chun nang dinga thilpha hin polut deh ponte. Miten nachunga lungnopmona ho, lunggimna ho, haimil lou dinga thil nana bolpeh ho jong um maithei ahi. Hiti ho chu nageldoh jing laisen, na masang hinkho vah thei pontin, chule nang le nang nakisugenthei jing ding ahi. Hiti ho chu haimil go jengin, nalunga nachin jinga nageldoh jing laisea chu galjou nahipoi, amaho joh chu galjou hinalai ahi. Hiti ho jouse chu haimil jeng tan, chutile na masang hinkho joh nakisem thei ding ahi. Hiti ho achesa ho chu nageldoh jing laisen, na masang hinkho kisem thei pon nate. Achesa chu achesa hitai tin gel jeng tan, haimil in, ponse pai in paimang jeng tan, mabana hung lhung ding pa joh chu gel ute. Chutile imasang hinkho vah intin, galjou ihi peh diu ahi. Anina a, mite ngaidan. Mite kipasah jing ding kiti jong hi aphatna chan tam jongle adih theilouna khat aumin ahi. Miten ipi ti eigel dem? Mite ngaisan hi nom man ham, ahiloule mite seiphat chan nom man ham? Hiti ho jouse hi nangma lungsung dihtah a kon ham? Mite seiphat chan nom man a mi kithopi, thilpha gabol hiloule mi nung deldel kiti ho jong hi mihem a dinga adih theilouna chan aumin ahi. Mihem khat chu kicheh tah a hin dih ahi. Nalungsung dihtah a kona hung kondoh ahile thil phatah ahi. Amavang mi seiphat ding ho deiman a bol nahi khah le khonung le nakisih dih ahi. Chesanga chun nangma hina dihtah joh chu tahlangin vahsah in, chutile nangma ngaisang ho chun hichea kona chu navah hin mu untin, navah bangbanga chu amaho jong hung vah go ding ahi. Achaina a din, kineosah val, kigelnem val kiti jong hi aphatna chan tam jongle hinkho pui jing lai dinga chu asetna chan atamin ahi. Naneo a pat mi kigelneo val mi nahi em? Ikigelnem val jongle boldoh akinei thei poi. Miten abol thei le kei ipi ham? Miten nabol chi ahipoi eiti khum u jongle, lunglen tah kingpuma ilunggot khat chu ibol le jolel ima um sam poi. Kigelnem val jong hi mihem a dinga aphatlouna chan atam e ti hi nageldoh ji em? Min bol hih in ati mana bol lou jeng jong chu nahinkho mandan gelin, nahinkho chu nanga ahi. Ilungin angapchat le bolmo ima umpoi. Thil nabol khel atam chana chu nahetna kibet jo ding ahi. Nabol khelna a kona chun khahdoh nan neiyin, thil naha bol chana nalunglen ding ahi. igelgel jing laisea ima boldoh kinei thei poi. Lungneona eipe joi. Leiset a um akihi jeh in achamkim koima umpoi. Ikingainem val ahile, ikineosah val ahile, kiphatlamnan akidimin, hinkho ading bangin jong akipui thei poi. Chule, tohdoh jong ima kinei thei poi. Mi kiphalamse ahilouleh kineosah val mi nahi ahile, tua konin hiche hihen, min abol thei le kei ipi kahi ham, ti gel pumin, bolin, bolkhel ding kicha hih in, nabolkhel atam chana chu, nabolkhah jong umpeh ding ahi. Min abol thei le kei ipi kahi ham, ti gel u hitin, tua konin, mi kiphalamse mi, mi kineosah val nahi ahile, hiche nahina pa chu paimang jengin. Kineosah val jong hi, ase langa mang louvin, aphalam joh in mang ute. Ole khatvei dingin hichan hin aninga kit phot hitiuvin, ka channel eina vetpeh ji ho chunga, nabonchau chunga kakipah in, chule nangho jal a hichan lhung thei kihi jeh in, mabana jong nahin tosot peh ding uvin kahin tem uve, kakipah e.